خير شو يسوى غازي خير شو يسوى خير شو يسوى غازي خير شو يبوظ غازي انت خير شو عطسه غازي شو نبوظ прием алло خير شو يسوى خير شو عم باص شاش هذا شوارت يوغورت شالش هذا تعال يوغورت تكنش سوا связь я отцой хитарё سلام قيتان وايل نيا يلان خيش ما هو ده وش تعالى احتيرس شندي ناليل ناس جو سمو دولار هنت وش سموك تدول هدير درتي короче اصل هازرت يوكشا نسات شلون رازنت احتيتكي جالي رازنهم شوش او بيبوست تويو على هزني اشت ايوه زانو سمو دي دوناتنا شو وش давай ده السلام عليكم وعليكم السلام هذا زوجة Nokia 63 نلاقيات صوت تعال تحتهم تكريوكسون скачать уж меча скачать ирти короче опера мини чуали цучуа вапас тегас качкару сайчун цутуа любой калибр темер يقع تلونن يبا يدير ничего себе она يتصغي ناصن давай ده واش عددك ده الوزير واش كذاكي رزبانيك لوس خلط ناوش ثانية ارح دائم حالو تي parol حال ولا كروتش سازو كروتش بريغرا دوس كان ديكو parol فو بريدوماتيرتي واشا تخصون مو تغسون parol yok تخصون حالات on ياتي والله parol هو يقول عن تخصون all داختن üst ihta قيت parol yok تخصون apros تخ بو möten قيت يا بيتش دائما ديك parol واشا هي ده champion مو دورا давай الله دودوش Сирди кыма саваш. Далее. Хотел саваш хотя вопрос анкета ставит не раз. Ответить и дать вас вопросом. Дердок. И цвет шуч гнил синий, зеленый, аржи, бехтери та. شكون دوش هنا ي تعني تتعاقش اخي جروي يروش كحيات انكيت حدات ويفون سيزفون دي حد ويتدقونه На 17-й вопрос честно ответить дизду я. 100% ответ дей докос. Все. Давай. Да. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Саваш, алюминий гулуш варсо. Я с гулуш дек точно алюминий дудать мунху ордерти. Любой эшел окшол, колонку машин чур. И хаити. И кага чур магнит таяк, и магнит теота, нагасент элети, эчк донт эцалата алюминий дон. Қитаря. Қитар. Все, давай, вау. Уйтеруат. Ладудуш. خزن سواش и пульт антир клеон хаяк мегити Самек дер, ты шлур мою пульт. все давай Давай. И сяшу. Чуах пульт аю. Чуах пульт жимо ошу. Душ дола. واجا и пистончия револьвер ярса انت تبكي ياخس بيستونش انسان هدي درتي واشا عودي هان إبستونج بيتون توايا كتعديك إنك تقول خارجيت تقول بيت تاش بوش ليش أوسع موضوعنا هاي سواش شو دواء واشا دواء أطلق كاتس ما دي خرم هي ده خزن سواش تلفزيون على 10 ورصة DVD لاتين يشايل كينو دعيالله حاج ساعة ديسكادات جوز كوتشناكس هدير درتي باوز واتنيا ديفيدي خواتنا مال خنو عشي من وقت خروخ
Qeqomin va dayalet sut asastak da uqtorion DVD BBK ish ekran to tanaqiyech huquq uglixiyech ish daysa yaqtorion nis Google televizor Google çocuk geçenleri ezmette çok olsam o da olmasa ne обычно. Ничего себе, суны, хрена мадат. Давай. Да. Хазяин саваш. Ha. Ata konцерт varsa, Davis Şamxan az daldav. Ha. Tün diğer jinsi kostüm hiç öğretirdi. Audi hayan sabita bazarway. Slewestan ütme wala malkan bors. Azodi on lech su по-любому. Hon ya insan yok bors. Ya on yok yok. Vuri bol. Lori on tiger yatyon jamanza. So davay. Давай. Hey, sildu kahunda yeda. Hayal şadiyata zambot var. Так, все декладывал Масара. Уэя самое громкое Ограбление, лолите. ограбление века едуак. Шун магаромете нарисовать им планю остета мабе нарисовать это не нарисовать инага ой куча это сразу гелвехан. Первый вопрос. Харваю кую анга. Речь кто? Мо реч кто? Лось секунд галеч. Был ачар, вот сега. И лососю. Нек бой хадах диш бо нек бой. Следующий вопрос. Харваю. Лес yok. Леся цифомастица нарисовать индиду. Самый главный вопрос. Харваю она. Стоп, знак yok. Ай, просто хую хайтат сен. Дай азинесик. Ибана масито штрафту анасун. Ограбление вообще его сейчас чунис. Хармилу. I حقوق. А прям совой хош додует, а гуш додует, а я кезер планно. Саш حقوق чак эстон. Сагасти. Ах, все нормально. Декладолаш. Аса самый хал удар сент принятие шушун. Самый хана гастелош. Со ут ол ас дедикола деца ол. Далозе танени шу. Ас ятта чо ас момент ашу аккуратно подвачу дисса. Бетцер помидоры зеленый помидор. Цуну банка ует кош. Ца. Ши мои сожварил жвой гуш дордушун. Кайты шавига. Это. Это. Все, молодцы. Архуева, что ли, это? Хедок. Чей должен замориться у нас? Хидон. Точно, Хидори, такой вел саморец у нас? Хедок, бас. Инзам, царь разница есть, да ты лар. Так, по машинам. Мы с машиной выга. За машину. Так, по машинам. Чё уж? Мило ялок. Höylerini gorun boss. Авезал на мост. Я никогда в жизни оконтик ишь камя модила хитерё. Сэмастик дирдон. Habe ich Frieden. O. Ja, och det där jag ser också. والله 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 Sicher, eller? Vallahi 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 vallahi.